Titatha kukupasirani zamomwe udayendera mlandu wa pakati pa a Alfred Gangata komanso a George Zulu pa nkhani ya zisankho zimene zidachitika pa 16 September pameneku bungwe lija la Malawi Electoral Commission adawulusa kunena kuti a Alfred Gangata ndiwo achita bwino pa masankho amenewa, koma a George Zulu adakamangala nkhani ku bwalo la milandu kuti si zinali choncho, ndipo kumeneka kuti zinthu zina ziunikidwenso. Koma malingana ndi oweruza mlandu amenewu ndi amdeza, iwo adafotokoza kunena kuti mlandu sukuyeneka kuti upitirire, ndipo kotero bungwe la Malawi Electoral Commission likuyeneka kuti liwuluse zotsatira zake kupyolera muzomwe lidapeza mu nthawi ya masankho. Choncho zimene ankapempha a George Zulu kunena kuti masankho akuyeneka achitidwenso achibwereza zinakanidwa kupyolera kumeneku ku bwalo la milandu, zimene zinaonesa kuti a Alfred Gangata ndiwo amene achita bwino pa mlandu umenewo. Andi oweruza mlandu adaonjezera kuti zifukwa zimene akupereka George Zulu ndi zifukwa zosakwanira kuti masankho akabwerezedwenso. So mu tsikunso lalero tabweranso ndi zosalira zina za bwalo la milandu la mboma la Blantyre kamba kunena kuti mlandu uja wa a Alfred Gangata umene umaweruziridwa kumene ku Capital City ku Lilongwe. So pano mlandu umene tikufuna kukupatsirani ndi umene udali ku High Court ya mu mzinda uja wa Blantyre. Kumeneku malingana ndi bwalo la milandu dzulo, bwalo la milandu lachita dismiss kapena kuti kuthesa milandu iwiri yokhuza masankho pa 16 September amenewa milandu yokhuza aphungu amene ankapikisana m'magawo monga Blantyre City South Lunzu constituency komanso chigawo ichi cha Chikwawa Nkombezi kumeneku madera awiri onsewa amene bungwe la MEC lidalengeza kuti apambana adali makandidati a chipani chija cha Democratic Progressive. Chigawo chimenechi cha Blantyre City South Lunzu kumeneku anthu amene ankapikisana adali monga Rashid Gafa amene adali oyima paokha komanso Alex Chimwala omwenso adali oyima paokha, koma yemwe adakamang'alidwa kapena kusumiridwa adali a Veronica Ndalama omwe bungwe la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti ndi amene achita bwino pa masankho pa 16 September amenewa amayimira kumeneku ngati candidate wa chipani cha Democratic Progressive. Pamene kuchikwawa Nkombezi kumeneku milandu inali yokhuza candidate wa chipani cha Malawi Congress amene ndi Abida Sidik Mia omwe amapikisana ndi Lloyd Malola omwe bungwe lija la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti Malola ndiwo achita bwino pa masankho amenewa. So malingana ndi bwalo la milandu lathesa nkhani zimenezi zimene zaoneseratu kunena kuti amene achita bwino magawo monse ndi mamembala a chipani cha DPP amene adayimira madera osiyana amene tikukamba kuti ndi Blantyre City South Lunzu komanso Chikwawa Nkombezi. Koma mongokumbusana za uko kuchikwawa Nkombezi ngati mokumbukirapo bwino lomwe tinakupatsiraninso video yokhuza amene wa Abida Sidik Mia kunena kuti iwowa adachosa transformer kumene ku constituency yawo imene ankachita contest ndi Lloyd Malola. Ndipo nkhani imene tidakupatsirani idali nkhani imene tidakuwuzani kunena kuti anthu ambiri adadandaula kamba kakhalidwe limene adachita amenewa Abida Sidik Mia. Iwowa adaona kuti masankho sanachite bwino, anachita chiganizo chosa transformer imene iwo adayitsiyako mu nthawi imene adali memba wa chipani cha Malawi Congress ku nyumba ya malamulo, koma kusatira masankho pa 16 September iwo adakachosako transformer imeneyi. Izizi zidaonesa kufoka kwa usogoleri wawo zimene zidaoneseratu kuti iwo sadali kukonzeka kutumikira anthu aku constituency imeneyi ya Chikwawa Nkombezi constituency, kamba kunena kuti munthu yemwe wavomereza kutumikira mtundu wake sayenera kuti apereke zinthu pamangawa. Chifukwa chonena zoti zimene adachita zidaoneseratu kuti zimene adayika ku constituency ko adaziyika ndi zolinga zonena kuti iwo cholinga chawo nkufuna kuzayikidwa pa mpando osati kuti akutumikira anthu chifukwa ali ndi mavuto kapena kuti amvesesa mavuto aku constituency imeneyo. Adali ngati matchera kunena kuti ngati anthu osangawaza wasankhe mu nthawi ina ndiye kuti zinthuzo azazichosako. Izi si zinthu zoyenera
komano malingana ndi momwe tafotokozera kuti milandunso ya nkhani imene yokhuza masankho apa 16 September amene iwo abidamiya adakamang'ala kunena kuti kumeneku ku Chikwawa Nkombezi constituency kudali zinthu zina zimene zimafunika kuunikidwa. Bwalo la milandu lachita dismiss nkhani zimenezi ponena kuti mboni zambali ya amene wa abidamiya sizidapereke umboni omveka bwino, ndipo m'malo mwake bwalo la milandu lauthesa mlandu choncho amene adayimira kumeneku amalola ndi kuti ndi mfulu, ndipo apitiriza kutumikira kumeneku ngati no phungu wa nyumba ya malamulo. Chowalepheresa chomwe chidalipo chimene chocho bwalo la milandu lawathandiza ndipo lachosedwa. Ngakhale mbali zimene za luza milandu yawo sizikuvomereza komanso kumvesesa za momwe milandu ikuyendera, mwachisanzo mlandu wa George Zulu ndi Alfred Gangata, oweruza adapereka chigamulo chake cholesa bungwe la Malawi Electoral Commission kuchitesanso masankho. Iwo adafotokoza kunena kuti sakugwirizana nazo zimene bwalo la milandu lapereka, ndipo m'malo mwake iwo afotokoza kuti ayesa kukambirana ndipo chimene angamvane aona kuti nkhani imeneyi alowera nayo kuti zimene zikungoonetseratu kuti sali mbali ya chiweruzo chimene chaperekedwa, ndipo m'malo mwake iwo akufotokoza kuti ayesa kupondaponda ndi kuti apeze chiweruzo choyenera. M'malo mwake mabwalo a milandu matsiku atatu awa ndili aweruza milandu imene yakomera mamembala a chipani cha Democratic Progressive Party, koma ena mwina nkumanena kuti milandu iyi ikukomera mamembala wa chifukwa mwina achipani cholamula chomwecho, kapena mwina pali chinthu china yake chimene chikuthandizira kamba konena kuti utsogoleri omwe ulipo ndi umene mwina ukuyika put in power kuti ma judges azikwanisa kuweruza mokomera anthu amenewa. Anyway, awo ndi maganizo amene anthu ambiri ali nawo, komano nkhani yokhuza milandu ni momwe ikuyenderamo ndi tilibe umboni uliwonse kuti milandu imeneyo ikuyenda choncho chifukwa pa mpando pali Professor Fabira Mutharika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive. Komano malingana ndi woweruza, malingana ndi momwe wazikutira nkhani, malingana ndi momwe amvera maumboni kuchokera m'magawo monse, iwo padakali pano milandu itatu imene yaweruzidwa yonse yakomera mamembala a chipani cha Democratic Progressive, kuwapangisa anthu amenewo kuti akhale aphungu awiri amene tawafotokoza amalola komanso a Veronica Ndrama, ndiye kuti padakali pano akungembekeza tsiku limene alumiritsidwe. Pamene ukuku ku Lilongwe kumene amapikisana George Zulu ndi Alfred Gangata, kumene kubwalo la milandu lidafotokoza kuti MEC ikuyeneka ikauluse zotsatira zimene idatolera pa 16 September osati kuchitisanso masankho. So kumbali ya kumeneku sitinganeneretu kuti amene achite bwino ndi ndani, komano ngakhale izi zili chonchi poyamba bungwe la MEC lidaulusa kale kuti Alfred Gangata ndomwe achita bwino, ndipo zimene zili zosakayikisa kuti mwina zotsatira zimene angauluse ya MEC zitha kupitirirabe kukomera Alfred Gangata chifukwa palibe chilichonse chosintha chabe kuti angawauze kuti akagwiritse zotsatira zimene adatolera pa 16 September. So timve maganizo anu through comment section kuti nkhani zimenezi inu mukuziona bwanji, momwe milandu ikuweruziridwa mabwalo osiyanasiyana. Takamba kutidzana tinali ku Lilongwe kubwalo la milandu, lero tukamba za ku Blantyre High Court kumene kunalinso milandu ina iwiri yokhuza ma candidates amene achita bwino pa masankho pa 16 September amene milandu yako yakomeranso iwo achipani cha DPP. So through comment section timva maganizo ndi momwe mwayionera nkhani. So mu video ya mtsiku ya lero munali ndine Mike Thompson, andikani mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa video zilekeka kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.